الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Фад-фад хабар кьазвай месэла я, кӀвачел залан дишегьлийри ва нек гузвай дидейри Рамазан варз гьикӀ акъудна кӀанзава, эгер ахъай хьайитӀа, гьикӀ къаза хъувуна кӀанзава. Сад лагьайди, кӀвачел залан дишегьлияр, нек гузвай дидейриз Аллагь Таалади Рамазан варз гьа гьалда аваз сив кьаз фарз авунва, гьикӀ сагълам итимриз фарз авунватӀа. Са фаркьни авач. Эгер лагьайтӀа, гьал авач, зайиф я, кьил тӀар жезва, такьат авач, жезвач, Аллагь Таалади ихтияр ганва ахъайиз. Рамазан варз сив кьазвач, амма къведай Рамазан варз жедалди мус кӀантӀани гьа арада гьал хъсан хьайила къаза хъувуна кӀанзава. Гьа икӀ лугьузва имам Абу Гьанифади, имам Шафииди ва имам Агьмада, رحمهم الله, ва гьакӀни Али ибн Аби ТӀалиб алай сагьаба тир, Аллагь адалай рази хьурай, риваят ава. Гьатта и Рамазандин кьа тахьанвай сивер къведай Рамазан жедалди къаза тахьайтӀани, яни шариатди къалурнавай себеб аваз, месела, нек гузваз ва я ки начагъваз, яни шариатди къалурнавай себебар аваз, уьзуьр аваз, къаза тахьайтӀани зиян авач. Къведай Рамазан варз алатайлани, гьадалай кьулухъни къаза хъжезва. Эгер уьзуьр авачиз, са себебни авачиз, гьакӀа гежарназ хьуй, имам Малик ва Шафии ва Агьмада, رحمهم الله, абур лугьузва, къазани хъувуна кӀанзава, ва гьакӀни шумуд югъ ахъайнаватӀа гьакьван инсанриз, кесибриз, юкьван жува незвай тӀуьникай тӀуьнни гана кӀанзава. Яни себебсуз къаза хъувунвач лагьана. Ва гьакӀни имам Агьмад ва Шафии, رحمهم الله, ва риваят ава Абдуллагь ибн Умаралай, رضي الله عنه, лугьузва, эгер кӀвачел залан дишегьлиди ва я ки нек гузвай дидеди вичин бедендикай кичӀе туш, вичиз зарар хьун, зиян хьун, зайиф хьун, аял зайиф жез кичӀезва. Нек тахьана ва я ки руфунвай бала зайиф жез кичӀезва, гьадакай кичӀезва. Эгер гьа кӀвалах аваз сивер ахъайназ хьуй, къазани хъийизва, ва гьакӀни шумуд югъ ахъайнаватӀа, тӀуьнни гана кӀанзава. 30 югъ ахъайнаватӀа, 30 касдиз тӀуьн гун. ТӀуьна вири санал гайитӀани жеда, тӀуьн авуна, вири санал гайитӀани жеда, са хизандиз тӀимил-тӀимил гайитӀани жеда, ва я ки къуру тӀуьн, месела, дуьгуь я гузвайди, 30 касдиз жедайвал хуьрек. Ва гьада гъерини кутуна, са верчни кутуртӀа, хъсан я. والله أعلم, им игьтият мазгьаб я. Ва маса риваятарни авазва Абдуллагь ибн Умаралай ва Абдуллагь ибн Аббасалай. Аллагь абурулай виридалай рази хьуй. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.